Мин аатым Жданова Анжелина, мен Ньурба улууһун Хаҥалас нэһилиэгиттэн кэлбитим. Мин манна туох эрэ хаҥаны билээри кэлбитим. Тоҕо этэргин атын манна уже үстэ да хаста да сылдьыбытым, только ол математика направлениетыгар этэ. Аны бу маннык направлениеҕа сылдьарбын өрүһэн кэллим хаҥаныыбын хайаар. Мин аатым Григорьев Камиль диэн, ончу састахпын Бүлүүттэн сылдьабын. Манна IT-смена кэллим, что бэйэбин сайдаарбын уонна тугу саҥаны бүтэрэрбин. Мин аатым Адамов Олег, 15 саастаахпын. Ньурбахаҥалаах сылдьабын. Булаарга тугу эмит саҥаны билээри, сайдаары кэлбитим. Манна алтыспын сылдьабын. Мин Маханов Никита диэммин Бүлүүттэ дьон бастыыр оскуолаттан чирээп туох манна бэйэбин сайда кэллим бастакыбын дьон Дюшаттан Бүлүүгэ Бүлүүттэн Дюшаҕа дылы сэттэ час айаннаатым Ата Дюшата маныаха дылы отучча Манна бастакыбын кэллим үлүмүн үчүгэй баайдык хайыхым билиэхпин баҕарабын баарын.